Tere, Henri! Tervist! Tule siin, jah, mõni samm siia poole. Sinu puhul võin õnne soovida. Kaljule täna kokkuvõtte skoori põhjal just kui suhteliselt kindel 4-1 võit. Et räägi, mis selle tulemus teile lõpuks tõi. Jaa, 4-1 võib tunduda kindel, aga nii-öelda oleks võinud ka teispidi minna, et juhtus kõike. Juhtus varri, juhtus muda, juhtus palju vigu. Et ma loodan, et pealtvaatajatel oli vähemalt sellise ilmaga hea nii-öelda otsus siia mängule ikkagi tulla, aga ma arvan, et täna võitis see, kes rohkem tahtis ja nii-öelda see on meie koduväljak on olnud, siin me oleme hästi mänginud ja heas vormis olnud, et täna võitisime lõpuni ja see meile võidu tõi. Olite tegelikult, kui näiteks avapoole põhjal võtta rohkem võimalusi omanud kenasti mängus sees, Andre Fortune lõi selle olulise värava ka ja siis tuli videoruumi abiga see penalti täpselt enne poole vilet, et kui palju selline asi mentaalselt muutis asju teie jaoks? No, ausalt öeldes oli eelmist mängust Floraga nii-öelda arvinud ka, et sellist asja tuleb ette, ei tohi lasta häirida ennast, aga eks ta ikka mõjutab. Et enne riietusruumi, eriti nii-öelda esimese poole lõppu see vära tuli on ju, aga nagu näha, siis teise poole algust nii-öelda tulime hästi välja, et siis järelikult nii palju mõjutanud siiski. Oled esimest hooaega Nõmme Kaljus selline puhas ja selge esiväravavaht, kuigi varasemalt Premium Liiga kogemust on sul mitme aasta vältel ikkagi olnud. Et kuidas see hetkel nüüd enne viimast mängude ringi enda vorm hindad tervikuna? Jah, ma ütleks, et väravi puhul väga oluline ongi just, et see mänguaeg, et sa saad iga nädalaselt, iga päevaselt olla nii-öelda see esiväravaht ja kogu aeg mängida. Et väravaina on raske anda sulle neid viimase poole minuteid või midagi sellist, et sa pead saama terveid mänge ja sealt see kogemus tuleb ja ma arvan, et iga mänguga nii-öelda tunne ennast enesekindlamalt ja lähen enne paremaks, et see kogemus annab palju juurde. Järgmine mäng Kuressaarega, kes enne tänast kohtumist teie lähimällitaja tabelnaaber oli, nüüd rebisite natuke suurema vahega neilt eest ära, et usutavasti tahab Kalju ennast nüüdki seal koheselt maksma panna ja selle vahe veelgi suuremaks käristada. Ja muidugi, et kolmas koht meie prioriteet ja sellise mängu me peaksime iga meeskonna liigas ära võtma, et kui me niimoodi lahendame nagu täna, et siis ei ole mingit probleemi, et me selle kolmanda koha võtame. Suurepärane. Henri, ma tänane soovin ainult palju edu.